Къематдийнахь уггар дай атта Ӏазап хир долуш долу адам. Жоьжахати чу баханарш ца буьйцу шуна вай. Жоьжахати йистехь хир берш ца буьйцу вай. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухарис, Муслимс дийцинчу хьадисехь: кхана догӀучу къематдийнахь уггар шена атта Ӏазап хир долуш долу адам, цунна когаш буха буьллуш болу кӀегий ши кусок, ай ало ши кусок, цунна йовхаллона хьекхех кхур ма бара цунна, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Уггар атта дай Ӏазап долчун. Ткъа муха хир ду аьлла хета шуна уггар чӀогӀа Ӏазап долчун хьал? Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, имам Ахьмад дийцинчу хьадисехь: кхана догӀучу къематдийнахь уггар чӀогӀа шайна Ӏазап лур долуш долу адамаш, хӀокху дуьнен чохь бехк боцуш, нахана даккхий Ӏазапаш луш нах хьийзийна болу нах бу, аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: жоьжахатенах лардала бахьана леладелаш, хурман ах сагӀина лой.